o'n to'qqizinchi para bizga muloqat bo'lishni umid qilmaydiganlar ya'ni mushriklar nimishqa bizga parishtalar tushirilmaydi yoki biz nemishqa parvardigorimizni ko'rmaymiz deyishdi shuhisizki ular olarini cho'ng tuti va to'li muhaddiin ula yana mushrilar o'zlarini jinini elish uchun tushgan parishtalarni ko'rgan kuni gunohkorlarga xushxabar bo'lmaydi parishtalar ularga Sizlər jənnət aramdur deyildi. Biz onların qan yaxşı əməllərini bir tərəf qılıb onu uçub yürən tozanda qılıb edəmişiz. Ahli jənnət bu gündə ən yaxşı yerdə və ən yaxşı aramğaxta buladı. Şu gündə osman bulud bilan birlikdə yerilədi. Pərilərlər bəndələrinin namə əmalini elib orqıma orqı düşüd. Fadişahlıq bu gündə mərhəmmətlik Allah qoxdur. Bu gün kəfirlərə qıyındır. Şu günü zalim Yani kapır işki kolunu çişlep ist. Peygamber bile nicatlık yolunu tutsamca ist. Palanını dost tutmam bozsam ço. Kur'an bana yetkendin kiyen. O yani palanı beni Kur'an'dan şek ki azdır dedi. Şeytan insanını azdırıp bulup taşlı bited. Peygamber etti. Ey perverdikarım. Şübihisiz ki benim kavmim bu Kur'an'ı taşlandı kıp koydu. shuningdek yana sanga qavmingning mushriklardin dushmanlarni qilgandak har bir payg'ambarga bir qism gunohkorlarni uning dushmani qildiq parvardigoring yo'l ko'rsatguvchi va yordamchi bo'lishga saa yetarlikdir kopirla quimia uia ya'ni muhammad alayhisalomga birq noi qilinidi dedi senin dilingni mustahkam qilish uchun uni ayrim ayrim nozil qildi yaa yani mushriklar qandoq bir savolni tashlasin biz sanga haq javobni va hammadin go'zal tushundirishni nozil qildiq ular jahannamga yuzlar bilan so'ridi ulanin joyi an yomon yo'li n ozg'indir biz mosoa kitob yani taratni at qidi hamda uning qrindihi honnia yordamchi qildi ula bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmga u qavm kifrdichn turl

әрбір бір алақ қылдық олар хақиқатан шамғы беріп келіште яман ямғұр яғни таш яғдырылған шәһәрден өтеді әжаба олар оны көріп ибрат алмамды яқ яғни ибрат алмайды олар қиямет күні қайтып тірілішіне үміт олар сені көрісіп пақат мәсқір қылып еліп аллах пайғамбар қылып әуәткен мушу ма әгер дінімізді чың тұрмасақ мұхаммед бізді илаһларымыздан аздырып әткелі тас қалады деді Kimnin yolunun ən xata ikənligini olar axirətdə azabnı görənçəğdə bilər. Ey tibbaqsança nəfs xoyuşunu ilah qılıb oğlan adamğa nəfs xoyuşuğa əgishdən onu saxlamaş üçün nami bula olamısan. Uların tolusunu, dipuğunu anlaydığan yoki çünüdğan adamlar deb guman qılamısan, ular çünnə məslikdə faqat çor paylağa oxşaşdır. Bəlkə uladımı bətər gümraqdır. parvardigorinning soyini qandoq so'zganligini ko'midinmi agar holisa uni albatta muqm qilai oldin quyoshni soyga ya'ni kunning chiqqanligini soyning borligiga dalil qildi oldin uni asta asta yo'qotdiq alloh silarga kechini libas uyquni badnla uchunrqildi kunduzni tirikchilik uchun ziinda yva qildi alloh rahmitini ya'ni yomg'irini yog'dirish oldida shamolni xushxabar qilib avad yomg'ir bilan o'lik ziminni turildirish va biz yaratgan hayvonlarni nurg'un insonlarni suv bilan ta'minlash uchun bulutdin poksini tushirib ularni vaznasiyat oida yomg'irni ularning orida taqsim qildi yai goh uyagi goh buyai yogdirdi toliiliqildi agar qı xolasa

aytg'inki man allohning amrini tabliq qilanliima silardan hech haq talab qilmayman faqat mening tilaydiganim shuki mening dinimga egishish bilan parvardigori tarafga yo'l elishni olaydia yol osin hamma ishingda o'maydian mangu hoyot allohga yo a hamda eis bilanllohni pokdeb eqod qilgin ubandlarning gunohlarini to'liq bilishda yetarlikdur Алла асманны, җирне һәм аларның арасындагы нәрсәләрне 6 көндә яратты. Ондан әр эш үстәдә үзгә лайык рәвештә карар алды. Алла лайыты мархаматтык тор, буны яны Аллаһның бәйуклыгын биләдган адамдан сорыгын, соң Аллаһның сөйхәтләрен әйтеп беред. Уларга яны мүшрикләргә, Рәхманга яны мархаматлык Аллаһка сәҗдә кылыңлар диелса, улар Рәхман дигән нимә? Сәм безне буйрырган нәрсәгә сәҗдә

Nadalla ulağı yaqturmaydığı söz qısa ula sizlərə əmolluq diləyimiz dedi. Yəni günah görməyədığı sözlərini qıldı. Ula keçiləri Parvardigarı qəsdli qılış və qiyamda duruş bilan, yəni namaz oxuş bilan ötküzürdü. Ula yəni Allah yaxşı görüdügan bəndələr etdi. Parvardigarımız bizdən Cəhənnəm azabını dəfə qılğın. Cəhənnəmin azabı həqiqətən sənin düşmənlərin dən ayrılmaydı. Cəhənnəm həqiqətən yaman qarargahdır. Yaman cəydir. ula yana alloh yaxshi ko'radigan bandalar xirojat qilganda isrobchilikni qilmaydi bexillii qii alloh harom qilgan naoq odam o'ltirishisiniadi zino qilmaydi kimi bu gunolarniqilaan oxiratda u jazoga uchaydiiumanu ichida xolandi faqat uani iida bu dunyodagi chag'ida tavba qilgan iymon yetgan va yaxshi amallarni qilanlala bu holda qolmaydi alloh ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtiridi alloh to'lia magbirat qiguchidir va marhamat qilguvchidir kimki gunohlarga tavba qiladikan va amilini tuzaydikan u allohga yuzlangan bo'lidi yani alloh yaxhi koradian bandla yolg'on guvoh yomon so'zni anglab qolgan chagda oli janobli bilan o'tib ketdi

sabrlik bo'lganligi uchun jannat bilan mukofotlanadi ular jannatda parishtalar tarafidan qilingan duo va salom bilan qorishaylanadi ular jannatda mangu qoladi jannat nemidigan go'zal qarorgoh nemdigan gozal joy agar silarning duoyinglar bo'lmasa parvardigorim silarga parvo qilmaydi ey kopirlar payg'ambarni inkor qildinglar oxirat sizlar qutilonmaydigan azobga duchor bo'libsizlar

Perverdigarım, ben hakikaten ulanın beni inkar kılışıdan korkumun. Ulanın beni inkar kılışıdan yürküm sıkılıdı. Tilim ki geç, şunu bana yardımcı buluş için Arun'u peygamber kılıp evetkin. Ulanın davasıca, ulanın aldı da benim günahım var. Ulanın beni öldürüşüden korkumun. Allah etti. Herkes onda kalmaz. Yani seni ula herkes öldürenmeydi. Selam benim mücizlerimle elip bir anla. biz haqiqatan sizlar bilan birga munaziralani onlab turamiz. Sizlar fir'avinga berib biz haqiqatan olamlarning parvardigorning alchisimiz isroil avlodini qullikdan bo'shatgin ular biz bilan shamg'a Ular fir'avinga kelib elchilikni firavn m seni biz uyimizda kichigdin tarbiyalab ko'p chi turmadingmi qilgan ishingni qilmadingmi yana qiptini o'ldirmadingmi san tuzkorlardansan moso di Men u ishni qilgan chig'imda nadonlardan edim silardan qo'rqib silardan qochdim parvardigorim ma iatt qildi meni payg'ambar qildi san isroil avlodini qul qilding se minnat qilgan ne'mating ana shudir ferandi olamlarning parvardigori degan nima mosu va ularning orasidaki butun maxluqotlarning parvardigoridir agar silar haqiqiy isshinadigan bo'lsanglar fir'avn cho'risidiilarga uning javobini alaoasilar dedi moso edi u silarning parvardigoringlardur va silarning ota bovonglani parvardigoridir firavn di silarga avatilgan bu alchi albatta majnundir etdi. u masriq mag'ribni

Nagahan ob oçıq ejdirağa oylandı. Moza qoynından qolunu çıxırıv idi. Nagahan o qırğuçularğa nur çaqnab durduğan oppoq bulub göründü. Firavun çörəsik qavmın çonglurğa etdi. Bu həqiqətən üstü sehrgər ikən, o sehrli arqılıq sizlərniz ziminınlardan aydab çıxmaqçı. Bu vaxta nima məsləhət bərsizlər? Ola etdi. Oların işini təqriq qılğın. Şəhərlərgä sehrgərləri yiq qoçı kişlərnə əvətkin. ssehgarlarning hammasini epga olsin muayyan kunniki belgilangan vaqda sehrgarlar to'plandi kishilarga silar yig'ilib bo'ldinglarmi agar sehrigarlar g'olib chiqsa ularga bo'ysunishimiz mumkin deyildi sehrgarlar feravnning qiig' yetib kelganda ula fer'avnga agar g'albi qilsak bizga chuqur mukofot berilamdi dedi fer'avn ha ha ochog'da silarga mukofot beriludi uning ustiga sizlar cho menin yaqin odamlarimdan bo'lib qolasizlar dedi moso ularga tashlaydigan narsanglarni tashlanglar dedi ular org'amchilarni aslartadi ular firavnning qattiligi bilan qasamki aiqilmizd moso hassini tashladi u ajdrhoaalanibodirma alarsehrgarlarsula olamlarning parvardigor

buning dumi bizga hech ziyon yo'q biz albatta parvardigorimiznin dargoyiga qaytguvchilarmiz biz mosog'a hammadan burun imon etquvchilar bo'lganligimiz uchun parvardigorimizni xolrmizni mag'birat qilishini albatta umid qilamiz dedi biz mo'so og'a kechada bandalarimni ya'ni bani isroilni ilib otlang'in silar albatta qo'linisilar yana peravn o'z qavmi bilan sizlarni qulab chiqdi deb ai qidi fer'avn shaarlarga askar to'plag'uvchilarniava Firavun etdiki, bu kişilər həqiqətən bir uçum adamladır. Ular həqiqətən bizim açğığımızı gətirib qoydular. Biz həqiqətən ehtiyatcan jamamız. Biz onları, yəni Firavun ilə onun qavmini bağlardan, bulaqlardan, xəzinələrdən və əsil turalğlardan ayırıb atdıq. Şunda qılıb onları Bəni İsrailə miras qılıb verdik. Ular yəni Firavun ilə onun qoşunu onları gün çıxancaqca da qovub çıxdı. 2 top

әр бір ер ылған қысымы чоң тағдек боп қалды. Ишкенжі бір күріхіне бұйаге еқылаштырдық. Яны пер әуін білен қошынны бәне Исраилінің арқысыдың дәрияғы кіргіздіқ. Моса білен оның әмірақларыны пүтілләй құтқыздық. Андың ишкенжі күріхіне, яны пер әуін білен қауміні ғарық қылдық. Бұныңды яны пер әуін білен оның қауміның ғарық болышы да әлбәт чоң ибрәт ба. Оланың толысы иман етқучы бөмәді

ota bobolarimizni shundaq qilganligini bayqudiq ibrohim aytdi eytib eiglarchi sizlarning ibodatqinlar nima sizlarnin n qadimgi ajdodlaringani ibodat qilgani nima ular yana butla mening dushmanimdir faqat olamlarning parvardigori mening parvardigorimdir u meni yaratgan u meni hidoyat qilidi u meni tomoq bilan taminlaydi Usuluk bilan ta'minlaydi og'rib qolsam o u meidi O meni qabruh qilidi keyin yana tiriltirdi qiyomat kuni uning mening xlarini mag'birat qilishini umid qilaman parvardigorim maga ilm ehmat ato qilgin meni yaxshilara qo'shgin keynia sda yaxshi nomimni qoldirg'in meni nozi nmatli jannatni varilardan qilg'in otama qilin Əsab bərs üçün tirdirildirildigən gündə menres uaqınmığın. O gündə heç kəsə mal və oğullar fayda yetkizə bilməyirdi. Faqat Allahın dərğayığı paqqalı ilə gələn adamgülə fayda yetkizirdi. Cənnət təqvadarlığa yığınlaşdırılırdı. Dözaq qömrəqləyə uçub köstürürdü. Onlara sizlər ilğiri Allahnı qoyub çuqunğal nərsənglə qəyada, ula sizlərə yardım verələmdi, ya özləriga yardım verələmdi, deyildi. Butla go'mrahlar va iblisning qochinlarni hammasi do'zaxga usti ustilab tashlanadi ular do'zaxda jidallashib edi alloh bilan qasamga biz i o'z vaqtida biz silarni ibodatda olamlarning parvardigori bilan o'xshash o'rinda qo'yi bizni faqat gunohkorlari ozdirdi shuning uchun bizga shafoatqiuchi yo'q va yaqin do'stmi yo'q agar bizga dunyoga qaytishi olsa di biz buni degani ibrohim va uning qavmining qissasida aql qissisida aalbatta chog ibrat Sening parvardigoring haqiqatan noati'oibdirni mehribondir nohnin qavmi payg'ambarlarni inkor qildi. O'z vaqtida ularga etdi. Sizlar Allohdan qo'rqmoqsizlar Men haqiqatan sizlarga sodiq bir payg'ambarman silar allohdan qo'rqinglar manga itoat qilinglar sizlardan hech qanday a talab qilmayman uni faqat olamlarning parvardigordan tilayman ollohdan qo'rinlar mana itoat qilinglar hergashgantursgr bilsanla ulardin hisob elishni faqat parvardigorim ustiga olg'in man mo'minlarni qoamaan man faqat ochiq oshkora ogohlantirguchiman ula etdi, e nuh agar san payg'ambarlik davatingdan yonmasang sanchoqm toshkesa qilinib o'ldirilguchilarn bo'lasan nuh parvardigorim qavmim meni haqiqatan inkor qildi men bilan ularning orasida hukm chiqg'in meni va men bilan birga bo'lgan mo'minlarni qutqizg'in

oz vaqtida sizlar ollohdan qo'rqmomsizlar man haqiqatan sizlarga sodiq payg'ambarman sizlar ollohdan qo'rqinglar mana itoat qilinglar tabliq qilganligimga qı sizlardan hech qanday haq talab qilmayman uni faqat olamlarning parvardigordan tilayman sizlar har bir egiz joyga o'yin kulki uchun bir olamat ya'ni egiz bino salomsilar go'yo sizlar o'lmaydigandek dunyoda mangu qilishni umid qilib

Mən həqiqətən sizlərə sadiq peyğəmbərmən. Sizlər Allahdan qorxunlar, mənə itaat qılınlar. Təbliğ edənligimdə qı sizlərdən heç nə tələb qımayım. Onu faqat alamların Parvardigarından diləyirəm. Sizlər bu yerlərdə bağçılardan, bulaqlardan, ziraətlərdən, yumşaq pişqan qormalardan bəhrəman olub xatircə malda davamlıq qəlimiz deyə oylamısınızlar. Hüştulukla dağları keçib uy yaşamısınızlar. Allahdan qorxunlar.

Tabliqanlığımğa qı sizlärden hiç qonda qaq talep qımayman. Onu faqat alamlarning Parvardigaridan tilayman. Ölçemni toldurib beringlar, kambagüçilärden bu mağla. Nərsilärni toğır tarazıda tatiŋlar, kişilärni nərsilärni, ya ni qoyşol bilan bolsun, işlärini haqlärini kambə mağla. Yer yüzünü buzğunçilik qılıb pitni fasad termagla. Sizlärni va ilgirki ümmatlärni yaratqan Allohdan qorqoŋlar. Ula etti Sən sehr qılınğoculardan sən. Sən faqat bizgə oxşayış addiy adamsan. Seni biz həqiqətən yolğonçu deyə guman qılamız. Agar sözün düzçülərdən bolsan, bizgə asmandan azab düşürgən. Şuayb etdi. Hər verdigarımız sizin qılmışıqlarınızı ubdan bilədi. Ular Şuaybni inkar qıldı. Ularını sayı gününün azabı iləq qıldı. O həqiqətən böyük günün azabı idi. Bunun da əlbəttə çox ibret var. Uların tolısı iman etqoçulardan olmamdı. sening parvardigoring haqiqatan noatta g'olibdir naata mehribondir shuhsizga qur'on olamlarning parvardigori taridan nail qilingandir ogohlantiruhilardan bo'lishin uchun ishonchli jibrail uni sening qalbingga eptishdi quron hi arabi tilida nazil bo'ldi haqiqatan qur'on ilgirki payg'ambarlarning kitoblarida tilga aylangan abdulloh ibn salom va uni iymon etgan amrohlarga o'xshash

Ula Allah'ın qatlıq azabını köməgicə Qur'an-ı gə işinməydi. O azab ulağa uçdum tut gələrdi. Ula onun gəlgəlliyini toymay qalıdı. Ulağı toyuqsuz azab gəlgəndə, ula bizə iman etib eliş üçün mühlet bəriləndə deyirdi. Ula biznin azabımızın burnaraq gəlişini diləmdi. Etiqpaqına, əgər ulanı nurgun illə niğmətlərimizdən bəhirmən qılsaq ndan ularga ogohlantirilgan azob kelsa ularning bahramon bo'lgan ne'matlari ulardin azobni daiy qilishda hech narsaga asqotmaydi qandoshar bo'lsin vaz nasiyat qilish uchun payg'ambarlarni avatmugicha uni halak qilmadiq ularni jazolashda biz zolim bo'lmadiq qur'onni shaytonlar e tushguni yo'q bu ulaa loyiq emas uunna qodir bo'lolmaydiulayana shaytonla

səcdəyə bağlılıq, rüku qoturğanlıq və qiyamda turğanlıq hərəkətini görürdü. Şübhəsiz ki, Allah həmməni anla b turğucudur, həmməni bilib turğucudur. Ey Məhəmməd, demək kuffarlara etdikinki, sizlərə mən şeytanların kimə çoxunadğanlığını etibəyəyəmmi? Ula hər biri ğıvət oxuqucu günahkarga çoxunad. Ula pərishtələrinin sözlərini oğurluqca anlayıdı, ula yəni şeytanların təlisi yalğonçudur. шайырлағы көмірақла әгішіт. Оланың сөз ғадылырда тұңыр қап үргелігіні көмемсен, ола қымайдыған нәрсіләні қылдық деп сөзләйт. Бәкәт иман етқан, вайақшы әмәлләні қыған, Аллахны көп зікірі қыған, зұлымғы ұшырған дінкен, өзіні қоғдыған шайырла бұнудың мұстасына. Зұлым қығу ұзақ қыққанмай, қайсы жайғы қайтыдығалығыны бөледі. Əuzü billahi minəşşeytanir rəcim. Bismillahir-rahmanir-rahim. 27-ci surə Neml. Məkkədə nazil olan 93 ayət. Nə ayət şəfqətlik. Məkrban Allahın isminlə başlayaım. Ta, sən bu Quranın və rəşin kitabının ayətləridir. Möminlər üçün hidayətdir və xəbərdirdir. Şündəq möminlər ki ular namozni ado qiladi zakat beradi va oxiratga jazman ishonadi oxiratga ishonmaydiganlarga ularning amallarini haqiqatdan chiroyli ko'rsatdi ular n yuhdi ular dunyoda qattiq azobga duchar bo'ladi oxiratda ular an ziyndi saa quron albatta hikmat bilan isihi hammani bilguchi alloh tadan beriadi o'z vaqtida mosa ahlisiga man haqiqatdan o't kodim man o'tnin yinii berib yo'l to'g'rliq bira xabar qib kelay yoki sizlarning sinishinglar uchun o'tdan bir cho'q epkilay dedi moso o'tnikanamundoq alloh o'tni yindiki kishini va o'tning atrofidakilarni muborak qildi olamlarning parvardigori olloh pokdir ey moso shui man g'olib hehmat bilan ishqi'ochi ollohdirman

oishqandoq illatsiz oppoq bo'lib chiqadi bu mening firavin va uning qavmiga ep berishin uchun bagan to'qqiz mo'jizamning shiidir ular haqiqatan pos qav edi ularga bizning nurg'un ro'shan oyatlarimiz nozil bo'lgan chog'da ular bu roshan sehrdir dedi ular u oyatlarni ia irof qildi lekin ular uni zulm va takabbirlik qilishinkor qili buzg'unchilarning oqitni qandoq bo'laqrin biz haqiqatan dovudga sulaymong'a dunyo va din ilmlaridan kang ilm ato qildiq ula idi jii hamdisna bizni nurg'un bandalardan ortiq qilgan allohga xosdir sulaymon payg'ambarlikda ilmda podshohlikda oii dovuda ka varili qildi o e insonlar, bizga qushlarning tili ta'lim berildi dunyoning ne'matlaridan hamma narsa ato qilindi Bu əlvatda Allahın rəşen ehsanıdır dedi. Süleymanın jillodun, insonlardan və quşlardan boğun quşlar toplandı. Süleyman alayhissalam onların önündə dəbdəbə ilə məngə. Ular tərtiplik oruşdurulğan idi. Ular şamlıki bir çümələlə vazifəyə yetib gəgəndə bir çümələ etdi. Ey çümələlər, uğuluğlarğa kirib getinlər. Süleyman və onun quşunu uxmastan sizlərni yənçi ötməsin.

ya uni cho'qim bo'g'izlayman ya cho'qim yo'qob ketganligini ohlaydigan bir ro'shan dalilkal turdi uzoq o'tmay hoibkldi u d man san bilmagan ishni bilib keldimmo'yin bir xabarman haqiqatan ulara ya'ni sabaaholisiga bir yani ayolni ybqiloanlkodim uning o'ziga va saltanatiga kerakli hamma narsa berilgan ekan u chon taxtiga ega ekan uning va qavmining allohni qo'yib quyoshga quyoshgacho'qyotganligini bayqadim shayton ularga qilmishlarini ya'ni allohni qo'yib quyoshga cho'qinanliqlarini chiroyli ko'rsatdi ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi ular hidoyat topmaydi ular osmonlardagi va zimmindaki sirlarni oshkorlig'uchi sizlarning oshkorli

bizni nemga boyriydinliini o'ylab ko'rgin u yana belqis etdi shui podshohlar biroz shaharga hujum qilib kirsa uni qiladi shaharning motvar odamlarini o'ldirish asrga ilish va surgun qilish bilan elchilarning nima keladiganligiga qarayman elchi sulaymonning oldiga yetib kelganda sulaymon edi silamana mol bilan yordam qilmoqchima allohnin mana berganlari sizlarning berganlaringlardan yaxshidir balki sizlar soabilan ketisilar san qaytib ketgin ulaning ustiga ular taqobil turolmaydigan bir qo'shin bilan cho'qim bormiskamianchc sulaymon elulani musulmon bo'lib kelishdan burun silardan kim uning taxtini ep keladi jiboan ii man uni o'rnidan turishdan burun sana epkelaman man uni epkelishga albatta qodirman ishnhliman nozil dedi. u duo qilib edi taxt darhol oldida hozir bo'ldi sulaymon taxnikognida u parvardig'onimni man qilgan ehsonidir shukq ya tuzgörlük kılamdım, bunun bile meni sened. Kim ki şükür kılıdıkken, o özünün paydısı üçün şükür kılıd. Kim ki tuzgörlük kılıdıkken, biliş gerek ki, hakikaten perverdikarım, onun şükür kılışıdın bir acettir. Allah'ın kerime dedi. Sulayman belqısına yetip geliş yıkallaşkan vaqtta, onun akılını sınaş yüzsün etdi. Onun yani belqısına tahtına şekilini özgertinle. O tahtını tonumdu,

sarayğa girgən deyildi. O sarayni çoğ su deb qumalınıb çiyimini kötürüb iki paçıqını açdı. Süleyman etdi: "Şübəhi sizgə o aynaqdən yasalğan saraydır." O yana Belqis etdi: "Pərvardigarım, mən həqiqətən Allahğa şərik kəltirib, qoyaşq çoqunış bilan özümə zulm qıldım. Süleyman bilan billə aləmlərin pərvardigarı Allahğa boysundum, yəni Süleymanın dininə əgishib İslamğa girdim. Biz həqiqətən Samudğa Yeni, samud qabiasiga nabj payg'ambar qilib avat solih allohga qı ibodat qilinglar dedi uzun o'tmay ular j ichki guruhga bo'linib ketdi solih aytdi ey qavmim silar nemishqa rahmatdan burun azobning kelishini tilaysizlar sizlar rahmatga erishishingla uchun nemishqa ollohdan mag'bira talab qilmaysizlar uladi bizga kelgan qahatchilik sening va san bilan bo'lgan kishilarning shumlig'idan keldi Salih etdi. Sizə gəlidığan yaxşı yamanlıq Allah tərəfindən gəlidi. Bəlkə sizlərni Allah sınayıdı. Şəhərdə, yəni Hicrədə yeryüzüdə buzğunçuluk qılidığan, islaq qalmaydığan 9 nəfər kişi var idi. Ular özürə Allah ilə qalsam qılınlar dedi. Ular etdi. Bir keçidə Salihni və onun təvəllərini çuqum öldürəyli. Ondan çuqum onun yəni onların igisigə o öldüriləncəqdə biz üstüdə əmasidıq.

Salih bilən iman etqan və taqvadarlıq edənləri azabdan qutqurduq. Lutun qıssasını bəyan edən eyni zamanda Lut özünün qavmına etdi: "Siz bilib turub qəbih işləri qıramsınızlar. Siz ayəlləri qoyub cinsiyyət tələbəngləri ərlərlə bilən qondurursunuzlar. Bəlkə sizlər nadan qavmsınızlar."